Raris, rinakalaning raris mabebaosan, lantur ngawilangin sané kén mawasta dina ayu, Kresna Paksa lan Pancadasiné punika sané manggeh ri sajeroning kayun. Dina ayu ucap. Raris, yén wantah rahina punika sida jagi pacang kamargiang utawi kadabdabin, pastika nika sampun napi luir sané kasinanggeh. Dina ayu saluiring upeti sané mawasta rahayu. Wah. Maring setra mangastuti. Amekas ri sajeroning pangrastiti, wantah irika genahé sané pacang jagi kaungsi ring Seta Gandamayu sané kalintang madurgama. Wah. Ngradiang Betari Durga. Pangaptinipun boya ja nénten tios wantah nyikiang kayun, mangdané ledang Ida Hyang Betari Durga manedunin saha ledang mapaica. Kacarita bénjang sandikala raris. Inggih. Sané mangkin lantur uningayang titiang ring sajeroning rahina sampun wénten. Irika raris ring galah nyaluk wengi, sandikaon raris kaucapang. Nah. Déwi Kunti lunga. Nah, irika raris maka ibun sang panca sanak punika ngawitin sakancan pinabda. Lantur ngawitin sakancan pamargi. Upakara jangkep sami. Kawewehin antuk sakancan upakara tiosan ring pamargi mangda jangkep antuk pangrastitin Ida. Upakara sampun, sampun marupa sayaga. Sampun rawuh maring setra. Yan kocapang titiang malih, napi luir pidabdab dané ri sajeroning pamargi, kancit sampun, sampun prasida rauh irika ring setra, ring genahé sané katuju. Wah.